Thuthang ṭha phuang thei, ngai thei ding ih caan ṭha in pe ih damnak in petu Pathian thangṭhat um seh. Hi vek ih online sermon in duhsaktu, in tawlrelsaktu par khalah ka lungawi zet. Tuizing ih ka sim dingmi thutlangpi tar ka duhmi cu Thuthang ṭha ka sim san, asilole ziang ruangah Thuthang ṭha ka sim ti a si ding. Thuthang ṭha ka simnak san, ziang ruangah Thuthang ṭha ka sim, thupek a si ruangah. Matthai a tumpi 28, a fate 18nak ah ziang a ti? Lei le van ih thuneihnak hmuahhmuah ka hnenah pek a si zo. Feh uhla miphun hmuahhmuah ka dungthluntu ah va tuah uh, a ti kan Bawipa Jesuh in. Ziangtin ha hram a thok? Cuti vek ih miphun hmuahhmuah hnenih Thuthang ṭha sim dingin thu a pek kha ziang vek dinhmun in ha a pek? Lei le van ih thuneihnak hmuahhmuah ka ta a si, a ti. Pa Pathian in thihnak neh ih a thawhsal khan hmin hmuahhmuah lakih hmin cungnung bik a pek, tiah Filipi a tumpi 2 sungah in sim. Curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih hi bawi hmuahhmuah lakih bawi bik, siangpahrang hmuahhmuah lakih siangpahrang tum bik a si ruangah thupe thei a si. Curuangah lei le van ih thuneihnak hmuahhmuah ka hnenah pek a si zo. Miphun hmuahhmuah hnenah feh uhla ka dungthluntu ah va tuah uh. Cule Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmin in ti va hnim uh, a ti. Amos ih a tumpi 3 a fate 8 ah ziang a ti? Kiosa a huk tikah zoha ṭih lo um? Bawipa in thu a sim tikah zoha sim lo ih um ngam ding? Profet Amos hin Pathian ih thuneihnak, Pathian ih dinhmun sanzia, mi hmuahhmuah lakih cungnung bik, Pathian hmuahhmuah lakih Pathian cungnung bik a si ti hi a thei. Curuangah kiosa a huk tikah thilnung hmuahhmuah, a minung e, ramsa e ti um hlah, a khur ih khur si ko. Curuangah kiosa a huk tikah a ṭih lotu zohman an um lo, minung khal kan khur rero. Cu hnak ih sang sawn le thuneitu ṭihnung tak Bawipa in thu a sim tikah, Bawipa a ṭong tikah, sim aw mi a ti tikah, zoha ka duh lo, ka paih lo, ka man lo ti el ngam ding? El ngam hlah e. Paul khal in ziang a ti? Timote kuat hnih bung 4 cang 2 ah thu sim aw. A tikcu ah siseh, tikcu lo ah siseh, sim hrimhrim awla an sualnak theihter aw, thinsau zetin zirh aw, a ti. Thu cu sim aw, a caan remcaan khalah, remcaan lo khalah sim aw, a ti. U le nau le nu, pastor pawl, evangelist pawl, Pathian ih Thuthang ṭha sim ding ih kawh ka si ti a theitu pohpoh in kan sim ding hrimhrim a si. Cule a pahnihnak ah Paul in ziang a ti? Korin kuat hnih a tumpi 5 a fate 14 ah, Hitihin kan ruat, mi hmuahhmuah ai ah mi pakhat a thi. Cuticun mi hmuahhmuah an thi. Cun a nung pawl cu anmai hrang ih nung nawn lo ih an thih ai thih thosaltu hrang ih an nun sawnnak dingah a si. Mi hmuahhmuah ai ih a thih. Khrih ih duhdawtnak in in fial hrimhrim, Paul in a ti. Mitui ka run rel kha a tawthoknak ka von kan pang. Khrih ih duhdawtnak in in fial hrimhrim. Hitihin kan ruat. A sangsang cun khati feh ding sawn si. Khrih ih duhdawtnak in in fial. Reverend Sui Lian Mang ih Chin King James ih a leh dan ve a si le, Khrih duhdawtnak in in tur a ti. Mizo Bible khalah Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni a ti. In fial hrimhrim, in tur, in hnek a si ti. Rom a tumpi 5 a fate 5 ah ziangtin kan hmu? Thlarau cun Pathian ih duhdawtnak kan thinlung sungah in burh kha ka rel sal ding. Thlarau cun Pathian duhdawtnak kan thinlung sungah in burh a ti. Curuangah Thlarau cu, Thlarau Thianghlim cu duhdawtnak Thlarau si. Timote kuat hnih a tumpi 1 fate 7 khalah Thlarau in pekmi cu duhdawtnak, thil ti theinak, thinlung fel tak neihnak a ti. A hmaisa bik ih duhdawtnak a ti. Curuangah Pathian Thlarau, Khrih Thlarau a neitu pohpoh in Khrih Thlarau Thianghlim cu duhdawtnak Thlarau a si ruangah cuih Thlarau in midang siaherhnak, midang duhsaknak, midang hrangih zawnruahnak in neihter. Kei mi santlai lo, mi thintawi, mi bahlak tak, midang siaherh ko i tuahtu cu midang piangthar hai sehla maw, rundamnak co ve hai sehla maw ti duhsaknak i neitertu cu ka thinlung ih Thlarau Thianghlim ih duhdawtnak in burh ruangah a si. Pathian thangṭhat um seh. Zokhal Khrih Thlarau kan nei ahcun cui Pathian duhdawtnak hi kan nei hrimhrim, kan nei hrimhrim. 1978 kum ah ka piangthar. Ka pianthar ve ten zoha piangthar sehla ti ka duhsak hmaisa bik hringtu ka nu le ka pa a si. Ka pa hi kan khua pastor a si. Asinain a piangthar lo. Kei a fapa ka hong pianthar tikah amah cu khawm a zuam zet, a teima zet. A fel thei tawpin a nungcang. Thuphan per kha duh lo, mi bum ti vek, hrokhrawl ti vek khal a si lo. Fel tak a si. Asinain a piangthar lo. Ka hong pianthar tikah in theithiam nawn ta lo, in hmusual. Curuangah kawhhran upa pawl thawn meeting in khuangdai lo hrimhrim, pulpit parah thusimter lo ding, thlacam khal pek lo ding ti hi ka pa le kawhhran upa pawl ih an thurelmi si. Cuvekin khua ka hlum cingin mino hruaitu, BYF hruaitu ka si cingin pulpit par ih ka din le Pathian thu ka sim hrimhrim le Bawipa ti thla ka cam hrimhrim hi a dun an duh lo, an letkhan thei lo. Cule Kawl ah kan vai, kan vai hnu kum ziangmaw zat ah a cutluk ih in duh lotu le thinlung ih um lo sehla ti, thih le hlo ih um lo cu si lo, khua khalah um lo mai sehla ti timi ka si nain kan khuasiaherhnak ka thinlung ah a dai thei lo. Ka um men thei lo, mai khua te, mai suahnak te ti cu ka siaherh ka hong tlawng. Kawhhran upa le ka pa ih phuaih pawl cun a ṭih in in rak ṭih, in pawlkom ngam lo, in nel ngam lo, thlacam khal in pe lo, teti khannak caan caan lawng on ti khal an nei lo, keimah ka um ruangah. Cuih ṭum ah ka tlung ding kha Falam lamzin ih tlun ka tum ih kan khua si peng khat hlatnak hrawng in kan khua dunglet ka hoi ih ka mitthli a sur in a sur. Bawipa, kan khua hi maw ziangtik tal ah ka pa ihsi thawk in nangmah ron lo duhdawt hram hai sehla maw? Ka pa ih hmaiah veikhat tal na thu in simter aw, tiin zaangfah ka dil ih ka ṭap thluahthlo, ka feh thei nawn lo, ka to rori. Nazi hrek lai a si ding. Kan khuahrang ah mitthli tla in thla ka cam. Kawl ka rung thleng. Cuih hnu kum thum li a rei in crusade in ron sawm, mak ka ti tuk. An thinlung ah Khrih duhdawtnak a rak um ve. Kei khal Khrih duhdawtnak in ka sosal, khati in rak ti zozo tiin ngol le eltau in ka um siang lamlam lo. Aw, Pathian in an thinlung ah hna a ṭuan si ve, ka so. Cuvek ih siaherhnak le duhsaknak cuai thei lo, dai thei lo, keimah um kha Thlarau Thianghlim hnaṭuan si. U le nau leinawh, u le nau kan suahsenpi, piangthar hi lo, rundam si hrih lo hrangah kan mitthli for khat tal a for maw? Kan lung a zur dah maw? Kan thinlung te a kuai maw? Kan duhsaknak in a ziang ti tal in teh kan sim aw dah maw? Kan sim aw dah lo ih siaherh awknak thinlung kan nei lo si le kan sung ih Thlarau Thianghlim a ninghang ding, duhdawtnak thlarau a riah kan siater ding ho khaw. Tuihsun tuihni tiang santlai lo cing ih Thuthang ṭha i phuangtertu hi, hi Thlarau Thianghlim a si. Paul in Khrih duhdawtnak in in fial hrimhrim a ti kha. A pathumnak ah ziangha Thuthang ṭha i simtertu, piangthar lo pawl ih tuar dingmi ka theihsak. Piangthar lo pawl ih aihram lehnak ding Baibal ih a simmi ka thei, ka hmuhsak tikah um men theih a si lo. Ziangtin saw Judah cakuat ah khan a um? Judah cakuat cang 23 ah, cun midang pawl cu meisa sung ihsin dirsuak uhla, ṭih cingin run uh, taksa ih a balhtermi hnipuan hman hua uh. Ka siar nolh ding. Cun midang pawl cu meisa sung ihsin dirsuak uhla, ṭih cingin run uh. Hitawk ih meisa sung a timi hi kei cun hremhmun meilipi a si ko lo ding sawm ka ti ho khaw. U le nau leinawh, mi an nung cingin, mi an harhdam cingin, thlarau mit a neitu le thlarau lainat duhdawtnak a neitu cu an vak rero lai khal hi hremhmun meilipi ih paihthat ding, urthat ding si khawh a si ti hin ho khaw mi in an hmuh. Cuvek thinlung thaw cun Thuthang ṭha sim dingin in phut hrimhrim. Rom a tumpi 9 sungah Paul in a miphunpi Judah a siaherh tuknak kha hitin kan hmu. Ziang a ti ha? Ka thinlung sungah hin riahsiatnak, aw, Rom a tumpi 9 fate 2, 3. Ka thinlung sungah riahsiatnak nasa zet le thinharnak reh thei lo ka nei. Ziangahtile ka unau, taksa daan ih ka laicin pawl ai ah keimah hi Khrih ih camsiat a tuartu sisehla ti tiang hman ka duh. A va mak ve tiau. Paul kha Tirhthlah cabu sung kan siar le zoha Thuthang ṭha simnak ih rak do ringring. Zoha thah a tumtu Damasika khuasung ah feh ih a pianthar pekte ih Damasika khuasung ih Jesuh cu Pathian Fapa a si ti a Judahpi pawl a simi ruangah amai miphunpi pawl in hi pa hi thah ding a si hi an ti, an relkhawm. Cucu amah in a theih thup tikah, heheu, a ti ih zan ah hawi leng ihsin bawm in an thlak ih cutin a luat. Cutluk ih amah thah duhtu le amah siatsuah duh ringringtu a hal ih hal ṭiaṭia, puithiam bawi pawl, Sanhedrin pawl, puithiam pawl, Farasi pawl ih do bikmi cu hi Paul hi si. Asinain cuvek ih domi si cingin a riahsiatnak le thinharnak reh thei lo a paimi le a neihmi cu zawiruangha a miphunpi pawl, ka unau taksa dan ih ka laicin pawl ai ah keimah hi Khrih camsiat a tuartu si ning na ti tiang hman ka duh a ti. Cutluk ih a hua le dodaltu le thah hman a tumtu pawl hrangah hau kho thih tiang an hrang ih thih tiang hman a duh mai. U le nau le nu, Khrih duhdawtnak in in uk sehla maw? Mi huat ti hi a um lo hau kho. Ka mit kem tuk ti hi a um thei lo hau kho. Ka par ih cuti a ṭong kha ka hngilh thei lo ti vek tla hi um hlah kho. Mi siaherhnak, duhdawtnak thinlung thawi kan um ahcun. Cule netabik a palinak ah Pathian Thuthang ṭha ka sim lo ahcun Pathian ih camsiatmi si ka phang. Korin kuat khat a tumpi 9, Korin kuat khat a tumpi 9, a fate 16 ah ziangtin ha a ti. Korin kuat khat a tumpi 9 a fate 16 ah. Ziangahtile Thuthang ṭha hi sim hman ningla uan awk ding zianghman ka nei lo. Ziangahtile tuah lo theih loin ka parah ṭhum in a um. A si, Thuthang ṭha ka sim lo ahcun ka hmakhua a pit a ti. Khatawk ih ka hmakhua a pit timi kha sim lo ih ka um le ka hmakhua a pit timi kha Kawl Baibal ahcun maho be ni hlin ah mingkla si a ti. Sim lo ih ka um ahcun camsiat ka si ding. Ah mingkla ti cu nan thei, kan thei cio. Sim lo ih ka um ahcun camsiat ka si ding a ti. U le nau le nu, cutluk in hau kho Pathian ih a ngai pawimawhmi le thupi tuk ih a ret. Thuthang ṭha ka sim khal le porh awk ding, hngalnak ding, uar awk ding ka nei lo. Sim lo theih loin i tur keimah ah a um. Ka sim lo asile camsiat ka tuar ding a ti. Si kei cu Jonah kha Nineveh khua a siaherh, Pathian in a siaherh tuk ih thu sim aw ti. A duh lo ih a el ih a tlan si kha. Curuangah Pathian camsiatnak a tuar ih lawng ah mangbang thinpit vansang in a lawng topi hmuahhmuah thawn vansannak a thlen. Pathian in a thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.